Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammad rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajma'in. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi hadis qudsi, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Wa inni haramtul jannata ala sairil ummami hatta tadkhulaha ummatuka. Allahumma fansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil kafirin, wa minal qaumil musyrikin, wa minal qaumil zalimin, wa minal qaumil kadzibin, wa minal qaumil murtaddin. Bibarakati maulidin nabi wa bibarakati kalimati la ilaha illallah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin, amma ba'du." Yang kami muliakan kepada Imam Besar Masjid serta panitia remaja masjid, alim ulama, guru-guru kita, ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tanpa geutanyoe rasa, umu seumaken treb seumaken tuha. Dari thon nyang ka leupah, dari 1442 Hijrah, jinoe geutanyoe ka tatamong dalam 1443 Hijrah. Deungon meutamah angka nyang hijrah nyan, maka meutamah pula umu geutanyoe. Deungon meutamah angka pada usia geutanyoe, pada hakikatnya geutanyoe seumaken toe deungon kuburan. Dan dunia nyoe seumaken toe deungon kiamat. Banmandum geutanyoe meuhajat di dalam hati sanubari geutanyoe pribadi masing-bermasing, andai kata troh ajal neupeupisah nyawöng deungon tuboh, ka trok masa geutanyoe takeubah donya nyang fana nyoe. Harapan geutanyoe beutawoe bak Allah dalam keuadaan gét seuneulheueh. Bék tawoe bak Allah dalam keuadaan brok seuneulheueh. Meunyoe dalam bahasa Arab, "Allahumma takhtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah." Ya Allah, neutôb usia keuhidupan lôn di donya nyoe deungon gét seuneulheueh. "Wala takhtim ajalana ya Allah bi su'il khatimah." Dan bék neuseumaté, ya Allah, kamoe. Bék neupeupisah nyawöng deungon tuboh kamoe dalam keuadaan brok seuneulheueh. Oleh Imam Besar Abu Hamid Al-Ghazali, nyang nama asli droeneuh Syekh Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Imamul Jalil, nyang lahé droeneuh di nanggroe Tusia, Khurasan, kawasan Jazirah Arab, bak thon 450 Masehi, dan neukeubah donya nyoe bak thon 505 Masehi. Leubeh kureueng neumeuudeb beuliau 55 thon di donya nyoe, dan sanggup geukarang kitab 80 boh kitab, dan kitab nyang teumasyhur di Aceh, Ihya Ulumuddin. Beliau memberi pendapat, yang kemudian kitab nyan diterjemahkan oleh Syekh Samad Al-Falimbani, ulama sufi di Palembang, nyang neuboh nan kitab Siyarus Salikin. Dua droe ulama nyoe neuterjemahkan menurut faham beliau tentang masalah husnul khatimah. Nyang geukheun ureuëng meuninggai husnul khatimah adalah ureuëng nyang hana beukeukalan desya seuteulah dia mati. Neuwoe bak Allah dalam keuadaan teungoh neuibadat, teungoh neukeureujakan saboh peukara nyang meurumpok ridha Allah. Maka ureuëng nyan meuninggai pada saát nyan, maka neupeunan meuninggai husnul khatimah, gét seuneulheueh. Oleh Anas bin Malik neurawi saboh hadis daripada Rasulullah, apabila lé Allah geuneuk keundak sidroe-droe hamba dalam keuadaan meuninggai dalam keuadaan husnul khatimah, maka lé Allah akan neukeureujakan saboh peukeurjaan nyang tapeubuet lé geutanyoe dalam ibadat saleh. Neubi rauh oleh Allah, neubi jalan oleh Allah keupada sidroe hamba nyan, untuk dipeubuet saboh perbuatan nyang saleh, maka meuninggai gobnyan dalam keuadaan salehnya, maka nyan pun geupeunan dalam keuadaan husnul khatimah. Ma'asyiral muslimin nyang dimuliakan Allah, pakri meunyoe geutanyoe meuninggai dalam keuadaan su'ul khatimah? Sidroe ulama sufi nan droe Sahil, ahli ibadat, toe that-that ngon Rasulullah. Bak saboh malam beliau neumeulumpoe, kiamat ka neupeudong lé Allah, syeuruga ka na blaih uneuen, neuraka ka na blaih wie. Droeneuh rôh dalam golongan ureuëng nyang beriman dan bertakwa kepada Allah. Óh watée teuka droeneuh dalam syeuruga neumeurumpok ubena nabi, neulontarkan saboh peurtanyaan oleh Sahil keupada nabi-nabi nyang awai, "Wahai para nabi Allah, droeneuh ngon lôn uroe nyoe dalam teumpat nyang geuridha oleh Allah. Lôn keuneuk tanyong bak ureuëng droeneuh banmandum, apa nyang kalian takuti? Peue nyang paleng neutakuti lé ureuëng droeneuh masa udeb lam donya?" Ubena nabi mandum meujaweueb, "Nyang kami takuti adalah mati su'ul khatimah, brok seuneulheueh watée tameuhadab keupada Allah." Coba tareunungkan dan taseumike pada saát nyoe. Lewat mimbar Jumat, khatib mengajak kepada seluruh masyarakat kaum muslimin umat Muhammad, meunyoe mantong saát nyoe geutanyoe takeubah seumbahyang nyang wajéb, baik sengaja atau tidak, atau tapeulingke-lingke watée seumbahyang, puasa malas untuk mengerjakan, zakeuet hana tem boh, desya ngon aneuëk Adam, ho nyang taduek na beukas desya tanyoe disinan, durhaka deungon keudua orang tua, hana glah hak geutanyoe ateueh aneuëk dan peurumoh. Paki meunyoe lam watée nyan tiba-tiba geutanyoe geupeupisah nyawa ngon tuboh? Paki posisi geutanyoe diwoe dalam keuadaan su'ul khatimah, karena ada bekas desya di belakang kematian seseorang? Iéleumé beu-o tamita, keu ulama galak watée caci dimaki. Peulom uroe nyoe teungoh takalon ureuëng caci maki ulama. Galak lé geutanyoe tapeuviral-viral, galak bak tanonton, meubacut hana teupéh lam até keu beungéh teuh. Nyan ka mulai geutanyoe buta mata hati. Haba-haba hoak nyang jeuet keu fitnah, nyang teuupat ulama, bék taseubarkan lé geutanyoe, karena geutanyoe teumasok orang nyang mendukung perbuatan tersebut. Ka han ék talawan deungon keugiatan ibadat geutanyoe, ka han ék tatuju deungon sesuatu geutanyoe hana mampu, maka tabeunci lam até, bék taseubarkan sesuatu nyang jeuet keu peukara meuhina ulama. Rasulullah geubela geutanyoe teungku. Watée Rasulullah keuneuk wafeuet, trok malaikat Jibril, malaikat Izrail, malaikat Mikail, "Assalamu'alaika ya Rasulullah." "Wa'alaikassalam ya ashabi." "Geurangan peue droeneuh teuka bak lôn bak uroe nyoe, biasa lhée neujak. Uroe nyoe ka troh ban lhée neulom bak ulôn tuan, meunyoe barokon Jibril nyang teuka bak lôn geumé wahyu Allah." Neujaweueb oleh malaikat Izrail, "Ya Muhammad, peurintah Allah nibak ulôn tuan uroe nyoe neuyue peupisah nyawa ngon tuboh droeneuh, ya Rasul. Ka trok masa droeneuh geuistirahatkan lé Allah inoe di donya." Neujaweueb oleh Jibril, "Meunyoe memang ka trok masa lôn tuan pisah tuboh ngon nyawöng, silahkan Izrail neupeubuet tugaih droeneuh lagée neupeurintahkan lé Allah." Dudoe Nabi neutamah, "Ya Izrail, kehormatan apa yang aku dapatkan pada hari ini daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Jibril neujaweueb, "Ya Muhammad, Allah neumarit dalam firman droeneuh hadis qudsi, 'Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta.' Ya Muhammad, Allah haramkan syurga dimasuki oleh nabi-nabi yang lain sebelum engkau masuk duluan ke dalam syurga tersebut pada hari kiamat." Rasulullah, nabi yang sangat geucinta kepada umat, han tuwoe keu geutanyoe. Ka keu lôn geubi lé Allah lagée nyan, peue geubi keu umat lôn uroe kiamat. Neutamah lé Jibril, "Ya Muhammad, Allah neutamah, 'Wa inni haramtul jannata ala sairil ummami hatta tadkhulaha ummatuka.'" Sebagaimana syurga neupeuhareuem kepada nabi yang laén ditamong leubeh awai daripada gata, meunan cit syeuruga geupeuhareuem lé Allah keupada umat Nabi nyang laén, sigohlom umat gata peunoh dalam syeuruga Allah. Dub nan ka geubela geutanyoe, dub nan ka geumita teumpat geutanyoe uroe kiamat, padahai geutanyoe gohlom na teusaáh nyan. Uroe nyoe Nabi ka jiôh ngon geutanyoe, Teungku. 1496 thon jiôh tanyoe ngon Rasulullah. 1496 thon yoh lahé Nabi, jiôh that ngon geutanyoe. Tanyoe hantom peunah takalon Rasul, hantom peunah tameuduek ngon Nabi, taseumayang jamaah ngon Rasulullah, tapajoh khauri bersama dengan para sahabat. Tanyoe umat nyang geuagong-agongkan lé Rasulullah, yoh jameun kan ka geuseubut-seubut ummati yoh lahé nyan. Watée wafeuet geutanyong teumpat tanyoe, uroe kiamat bahkan geuungkét pat neukeubah umat lôn, ya Jibril. Di mana pembelaan kita pada hari ini? Filem Nabi dipeugét karton, wajah Nabi dipeugét karikatur, keuluwarga Nabi dihina, ayah Nabi dipeugah teumpat posisi dalam neuraka beserta ibunya. Mana pembelaan kita kepada Rasulullah? Kaseb Nabi geuteundeuk, geupeuteundeuk keu geutanyoe jameun. Geugadaikan keulaparan agar umatnya tidak lapar pada akhir zaman. Geugadaikan keulaparan agar umatnya tidak lapar di yaumil mahsyar. Dumpeue ka lheueh geujok lé Rasulullah keu geutanyoe, geumohonkan kepada Allah, mana pembelaan kita kepada Rasulullah pada saat ini, di mana saat nyoe agama-agama laén dihina Rasulullah, dicaci maki keluarganya, mana pembelaan geutanyoe? Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandum meuheuet ata nyan beutateumé kalon Rasulullah uroe kiamat. Beugeubi syafaatul uzmah keupada geutanyoe. Salah saboh caranya, peue nyang ka geupeurintahkan lé Allah, uroe nyoe sama-sama takeureujakan. Walau pada saat nyoe geutanyoe sedang dikhabarkan, digentaengkan oleh peukara-peukara COVID-19, oleh pemerintah mengeluarkan agar geutanyoe tacuci tangan, tarah jaroe, jaga kebersihan. Jauh sebelum ada COVID-19, Islam sudah mengajarkan geutanyoe untuk membersihkan diri, menyucikan badan. Sigohlom tapajoh bu sunat rhah jaroe. Sigohlom taseumbahyang sunat rhah teumpat peuwudhu. Awai Islam nyang peurunoe ata nyan sigohlom COVID-19 berlaku di donya. Dianjurkan geutanyoe untuk bék toe that-that, supaya bék meusambong peunyakét virus. Islam awai that dipeurunoe ata nyan. Han geubi meusapat nyang kon mahram, supaya tidak terjadi dosa zina. Pemerintah menganjurkan untuk geutanyoe pajoh makanan nyang bergizi, nyang sehat. Islam leubeh awai geupeurunoe untuk bék pajoh makanan nyang hareuem, bék pajoh makanan nyang riba. Sigoe tapajoh makanan hareuem meutiték itam lam até, meutumpôk-tumpôk hitam lam até, ceukang lidah watée sakaratul maut, han jeuet taucab kalimat nyang suci, "La ilaha illallah," kareuna meulabu desya deungon maksiat, han jeuet meusapat barang gutoe deungon ata suci. Nyang tanyoe takutkan uroe nyoe, Teungku, bukanlah virus corona. Yang kita takuti pada hari ini adalah hilangnya sifat sosial berbagi sesama. Gadôh sifat sosial, takalon ureuëng gasien hana lé meurasa susah geutanyoe. Nyang na bak geutanyoe takalon ureuëng seunang, seunang susah geutanyoe, takalon ureuëng susah seunang geutanyoe. Seunang até tanyoe takalon ureuëng mendapatkan rahmat daripada Allah. Beususah até geutanyoe takalon masyarakat geutanyoe, leubeh-leubeh tanyoe nyang berpangkat, nyang geubri harta lé Allah. Padub droe ureuëng-ureuëng kaya nyang geubri harta lé Allah, nyang jula malam han teungoh geuéh malam. Ya Allah, ya Rahman, lam gampông lôn na rumoh ureuëng gasien nyang bubong geutireh. Hana pat geuéh, ya Allah, nyoe dalam keuadaan ujeuen, paki ureuëng nyan kiban teungeut geuh. Han teungeut ureuëng kaya nyan geuéh malam, teuingat geuh keu ureuëng gasien, pat teuneuk cok uroe nyoe. Tanyoe ureuëng kaya taéh dalam keuadaan troe teuh, ban lheueh tapajoh makanan cukôp mangat, padub droe ureuëng nyang teuingat, "Ya Allah, han teungeut lôn éh malam, malam nyoe. Paki ureuëng sampoe rumoh lôn, paki ureuëng gampông lôn. Na ngon hana geupajoh makanan, meudua uroe likot pih rata sagoe geujak geumadé." Padub droe uroe nyoe nyang teuingat, itu lebih menakutkan daripada virus corona. Yang menakutkan bukanlah virus corona. Yang kita takuti pada saat ini, hilangnya generasi pemuda Aceh, khususnya umumnya pemuda Islam. Bermacam judi online hari ini ka ipeutamong lam Aceh, leubeh-leubeh game nyang teungoh beredar pada saat nyoe. Cukup mudah ureuëng meujudi, nyan leubeh meunakutkan daripada virus corona. Yang kita takuti bukanlah virus corona, yang sangat menakutkan bagi geutanyoe adalah mati su'ul khatimah. Tawoe bak Allah taba desya. Lam kubu kon geutanyoe ka geuseuôt oleh malaikat bagaimana peukara singoh di yaumil mahsyar. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Donya di ambang kiamat, hana treb lé peristiwa deungon kiamat. Di dalam tafsir Sawi, na saboh riwayat dijelaskan muddatud dunya sab'ata alfin sanah. Allah jadikan dunia ini, Allah berikan usianya 7000 tahun. Ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alfin sadis. Geubangkit Nabi Muhammad neupeulahé bak tanggai 12 Rabiul Awal, bertepatan umu donya nyang keu-6000. Sama dengan geutanyoe tameuudeb bak umu donya nyang keu-7000. 124.000 nabi mandum abéh lahé dalam masa 6000 umu donya, mulai Nabi Adam sampoe án Nabi Muhammad. Geukeubah 1000 thon teuk umu keu tanyoe. Bahkan neutamah di sinan, han trok 1500 umu donya akan kiamat. Pajan keu teuka, wallahu a'lam bissawab, karena nyan hak Allah. Karena di balik nyan pun Allah pernah neumarit dalam hadis qudsi, "La taqumus sa'ata hatta la yubqa ala wajhil ardi taqulu Allah fi qalbi wa lisan." Han ilée teudong kiamat, lôn tunda-tunda kiamat nyoe, seumasa mantong na ureuëng udeb lam donya nyang mau beuzikir, nyang geutem seubut nan lôn, kheun Allah, baik bak lidah, "La ilaha illallah," baik lam hati, "Allah, Allah, dan Allah." Tertundanya saboh bala lam saboh gampông, meunyoe lam gampông nyan mantong ureuëng nyang tem meurateb, ureuëng nyang ingat keupada Allah, sama dengan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang tulak bala dalam saboh qaryah. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari sama geutanyoe tamudeb nyoe, tapike keu akhirat, bék ladok that-that ngon donya. Kaya-kaya laju, tapi bék tuwoe pangkai akhirat. Ka lheueh geujok bungkôh saboh sapo lé Allah lam tuboh geutanyoe. Watée tawoe bak Allah, bék sampai ubena bungkôh nyan duroh ro dalam peurjalanan. Mudah-mudahan geutanyoe, watée tawoe bak Allah dalam keuadaan husnul khatimah, neutueng lé Allah sebagai hamba yang beriman dan bertakwa, dan geutueng lé Rasulullah sebagai umat yang beriman kepada-Nya, dan mudah-mudahan geubri syafaat di yaumil akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم تختم أجلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم أجلنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. أمتنا يا الله على اعتقاد أهل السنة والجماعة. أمتنا يا الله على آخر كلمة لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. أقم الصلاة.